Jadi parjolo tu tulang ibotonami, las rohanami. Otak na tolap on ma na boi tarbaen nami. Sai anggiat tu na mangihut boi do denggan. Asa singkat, angka hata na uli nangkin tung mansai torop. Jadi dohononku ma, martahuak manuk di bungkulan ni ruma. Horas ma hami hulahulamuna, songon i hamu nang boruna. Emma tutu, Tulang. Tu hamu berenami, bere saya, bere kami, Marpel Sarday Simanungkalit, dohot borunami, nang borunami, borunami do nangkin sian mulana. Ai lam tangkas ma nuaeng, ala nga jalo hami tintin marangkup. Bere dohot boru, tidak panjang akan tulang sampaikan, hanya dua. Pertama, umpasa dohot bahasa Indonesia. Gadu-gadu ni Silindung tu gadu-gadu ni Sipoholon. Sai tubu ma di hamu anak nang boru na bisuk, sioloi hata ni Tuhan. Emma tutu, Tulang. Yang kedua, selamat berbahagia. Dison huhembangkon hami ulos hembang. Sekali lagi, ini hanya simbol. Ulos siganjang rambu, sitorop rambu, torop ni angka ganjang, dohot ulos na las. Songon hata ni umpasa ma, tubu ma hau pilosi di dolok ni Pintu Bosi. Hami na mangulosi, alai Debata do anggo na mamasu-masu. Emma tutu, Tulang. Jadi, selamat berbahagia, andorang so pasahat hami on, saonnari pinasahat ma tingki tu angkang niba.